leer ahora y vamos a estudiar. Así que vamos a ver, en primer lugar, en Mateo 24, versos 30 al 31, lo que dijo acá Jesús. Entonces aparecerá la señal del Hijo del Hombre en el cielo, y entonces lamentarán todas las tribus de la tierra y verán al Hijo del Hombre viniendo sobre las nubes del cielo con poder y gran gloria. Es posible que el domingo pasado ya haya usado este pasaje, y otra vez lo estoy usando, porque es importante que sepamos de que todo ojo verá a Jesús viniendo. Eso lo dijo Jesús, usted lo puede creer. Billy Graham dijo hace no mucho, hace unos meses atrás, yo leí ese segmento donde que efectivamente cuando Jesús venga todo le verá, porque alguien le preguntó cómo es posible eso, y él dijo, bueno, va a ser muy simple, la tecnología nos va a ayudar, dijo él así. Imagínense usted, las cosas que acontecen en cualquier parte del mundo se pueden ver con rapidez y nitidez, porque hay muchísimas cosas, muchísimas villas, artefactos que están hechos y creados a través de impuestos en el espacio por el hombre, y señales que se envían y se reciben, y equipos tan fáciles de poder comunicar las cosas que usted podría verlo. Pero yo no lo quiero ver así. ¿Por qué razón? Porque Jesús viene y arrebata su iglesia, arrebata su iglesia. Nosotros somos los que lo van a ver, los que van a recibir el juicio. Usted va a estar con el Señor, el creyente va a estar con el Señor. Y dice que viene en gloria y en gran poder. Y enviará a sus ángeles con gran voz de trompeta, sus ángeles, un ejército del cielo, para hacer esta tarea maravillosa. No es un ángel, el que habló, sus ángeles, sus ángeles. Y la Biblia dice que hay miriadas y miriadas de ángeles, es decir, que no se pueden contar la cantidad de ángeles que Dios tiene a su disposición, poderosos en fortaleza, para decretar su juicio, para realizar su obra, en un abrir y cerrar de ojos, en un momento, un segundo. Dios no está limitado por como nosotros al tiempo, que tenemos que dar una orden y tenemos que esperar que la persona la reciba y que aquella persona se la transmita al otro y que el otro se ponga a sus condiciones y que entonces por fin se apriete un botón para comenzar a hacer la guerra. No, aun cuando todo eso puede ser muy rápido y sintetizado, todavía Dios es mucho más rápido. Todo lo debe por medio de su palabra. Se ha hecho. Ya fue. Usted y yo no. Así que somos nosotros que tenemos que estar preparados para ese sea hecho. Hecho está. Realizado está. Enviará a sus ángeles con gran voz de trompeta y juntará a sus escogidos de los cuatro vientos desde un extremo del cielo hasta el otro. Los ángeles levantando a su iglesia en toda la faz del planeta, levantando a la iglesia, llevándose a la iglesia. No los templos se van a quedar. Los templos se van a quedar. Si Jesús viene un domingo a la hora del culto, bueno, pues los templos se quedarán abiertos, las luces se quedarán encendidas, la música se quedará, si había puesto algo puesto allí, pues se quedará hasta ese momento. Y por supuesto se quedarán también los que no creen que están en el templo en ese día y que tampoco han entendido el mensaje de la salvación y que tampoco han creído de que Jesucristo viene, el Hijo del Hombre viene otra vez, que consideran que los muertos no van a resucitar. Eso es un cuento, es una historieta que nadie cree, porque he vivido tantos años y no he visto a ninguno resucitado. Y mi abuelito se murió de tantos años y nunca vi uno resucitado. Y ya yo tengo tantos años y no he visto ninguno resucitado. Entonces, ¿cómo me van a meter en la cabeza ahora de que los muertos van a resucitar? Bueno, de la misma manera que usted respira del aire que usted no fabricó y que se lo dio Dios para que lo tome gratuitamente. De la misma manera que hay un sol que lo ilumina y que usted no fabricó, y ningún científico lo realizó y que está ahí iluminando. De la misma forma que hay una luna que también controla las mareas en la faz de la tierra, que usted no fabricó, ni la ciencia, ni ningún poder humano, sino Dios lo colocó allí para enseñarse en la noche. De la misma manera que hay multitud, dice la ciencia, de universos, islas, que son los que forman los millones y millones y millones de galaxias, y que está compuesta por trillones y trillones y números que no se pueden contar de estrellas, que son mucho más grandes que el Sol, que es 1.000.000 de veces más grande que nuestro planeta. Así mismo, como usted no lo hizo, como ningún científico lo hizo, el Señor del cielo y de la tierra, que sí lo hizo, dice en su palabra que Él va a levantar a cada muerto. Y a los que creyeron en Él resucitarán primero. Los que creen en este mensaje resucitarán primero y su iglesia será arrebatada. Yo lo creo.
Y qué bueno es que millones de hombres y mujeres, antes de mí creyentes y antes que usted, y que vendrán después, también lo creen y también lo esperan. Algunos ya están en la presencia de Dios, millones están en la presencia de Dios, dieron sus vidas precisamente por eso. Qué lindo. Personas que aman tanto a Jesús, que están dispuestos a darlo todo, todo, por servir y recibir al Rey de Gloria y Señor de Señores. Usted tiene esa bendición hoy de escuchar que Jesucristo le ama y que le da la oportunidad de la salvación por la fe en Él, y prepararse y apercibirse para poder vivir en conformidad a lo que Él da en su palabra y le está ofreciendo gratuitamente, y para que aquel día no le sorprenda. ¿Sabe usted? Muchas personas dicen, bueno, ¿cuántos años dice que le queda a la tierra, según los científicos? ¿Cuántos años puede ser que la contaminación siga creciendo y ya te hace imposible de vivir acá? Es posible que sea dentro de 40, 50 años. Bueno, yo con los años que tengo, 50 años, es posible que no llegue allá. ¿Por qué? Entonces me voy a preocupar. Voy a vivir hoy el día, de todas formas me voy a morir, y entonces ¿qué va a pasar? No, esa no es la razón. Esa no es la forma sabia de pensar. ¿Por qué? Porque el día suyo y el día mío, el último segundo, está en la mano de Dios. Eso es lo que dice la Biblia. Tu vida está en mis manos. Pues entonces, como mi vida y su vida están en las manos de Dios, nuestra vida y la duración de ella sobre la faz de la tierra depende de la voluntad de Dios, no de usted. Es más, quiero que sepa que la Escritura dice que en los últimos tiempos las personas que no se arrepintieron y que quisieran huir de las calamidades, está en el libro del Apocalipsis, dice que la muerte huirá de ellos, no podrán morir. Mira qué cosa más interesante. Hoy en día el diablo, el mismo, que hace posible que mucha gente dude, mucha gente no quiera creer en la segunda venida de Jesucristo, y mucho menos de que Jesús es el Señor y el Salvador de todas las personas. Él es el encargado de hacer morir a las personas, puesto que eso es lo que hace, enfermar a las personas, separarlas de la verdad de Dios, bloquear su mente para que no les resplandezca la luz del conocimiento de Jesucristo, y por lo tanto recibir el castigo que es el alma que pecara, y esa morirá, separarse totalmente de Dios. Y eso es lo que quiere Satanás, que haya muchísima gente separada de Dios para que lo acompañen a él en el infierno. Ahora él tiene ese señorío en el infierno. Sin embargo, llegará el día en que ni siquiera él podrá salir del infierno. Usted dirá, ¿qué pasa, pastor? Lea la Biblia, ahí se va a enterar el juicio de Dios. Y dice que el postrer enemigo que será derrotado es la muerte. Por lo tanto, no hay que temerla a la muerte si tengo a Jesucristo como Salvador personal. Porque irme con Jesús significa que ya me adelanté a los acontecimientos futuros. Me adelanté a la enfermedad futura de mi familiar quizás. Me adelanté a la crisis económica que pueda llegar después. Me adelanté al despido del centro de trabajo. Me adelanté del dolor que otro está viviendo y que me puede afligir muchísimo. Ya me adelanté. Jesús me llevó. No, yo me voy. Él me lleva. Él me lleva. Él lo lleva. Así que prepárese, porque el día puede ser hoy. Puede ser hoy. Así que si tiene dolor en el pecho, no crea que le estoy diciendo que se va a morir. No deje de ir al médico, pero si es posible, arrepiéntase si no se ha arrepentido. Y si le duele el estómago y cree que la cuestión está por allá, pídale Señor misericordia, pero al mismo tiempo diga, Señor Jesús, prepárame para el encuentro contigo. Usted no sabe, yo tampoco. Por lo tanto, esté apercibido, preparado para esto. No vino para que le dé miedo, yo tampoco vine para que me lo den a mí. En el Evangelio según Juan, capítulo 14, verso 18, dice las Sagradas Escrituras, dijo Jesucristo, mire qué interesante, no os dejaré huérfanos, vendré a vosotros. Jesús nos está diciendo que no nos deja huérfanos. Ser huérfano es una gran calamidad. Es probable que aquí dentro de la congregación haya alguna persona que sea huérfano o huérfana. Es probable que sienta esa tristeza, haya sentido esa tristeza, esa carga, quizás hasta un trauma desde la infancia. Estas cosas se dan mucho, se han dado mucho en la civilización humana. Y Israel sabía lo que era ser huérfano. Israel sabía lo que significaba perder a los padres y perder a la mamá. Israel estaba preparado por Dios a través de la ley que decía, una de sus leyes dadas a la nación hebrea, de que había que ser cuidadoso con la viuda y con el huérfano. Había que prestarle toda la ayuda, toda la ayuda. Dios siempre está pensando más allá de lo que usted se puede imaginar. Él está viendo todos los problemas que pueden venir a nuestras vidas, materiales, sociales,
familiares. Él tiene provisto, solamente hay que buscar de Él la solución. Así como hoy en día vemos todas las noticias que nos dan de todos los programas sociales que hay para ayudarnos, quiero que sepa que Dios tiene mucho más para brindarnos. Así que por lo tanto no se descuide, piense mucho en lo que Dios le está brindando. Y dice Jesús, yo no os dejaré huérfanos. Se lo dijo a su iglesia, se lo dijo a sus discípulos, a los que iban a enseñar estas cosas. No os dejaré huérfanos, si voy a ir, me voy a ir, voy a morir, me van a crucificar, voy a levantarme el tercer día, ustedes me van a ver, yo voy a ser levantado, voy a regresar otra vez. Esas cosas todavía no las entendía, pero quizás esto sí tocó lo más profundo de su corazón. No os dejaré huérfanos. No se quedan sin padre, ustedes tienen un Padre todopoderoso. No se quedan sin un Señor, ustedes tienen uno que no conoce la derrota. Ese es Jesucristo. Entonces, la gente que está viviendo hoy sintiéndose huérfanos, ya sea físicamente, materialmente, espiritualmente, deben de reconocer que Jesucristo le ama y que tiene de parte de Dios el consuelo maravilloso de uno que quiere estar con usted siempre a su lado.